Pathen tuchan gei kalung among thei poi na. Neipeh be non lungmonna ding neipen. Nangin kachapang chu nangin neipeh hin, nangin aphat alhina nangin nakilah hin na. Abana jong kalungmonna dingin nangin cha le nao khat beh numei se cha hijongle na. Khat beh neipen kalungmonna ding tai katao ji. Kipa umin, tuni chuna phat pha eipeh uva, hitabang phat kijen video ho aban jom kit thei dinga phat pha eipeh masapen Pathen thangvah in umhen lang. Tuni tunia hi amasa Kamminlal Lupheng pinna nu in ahoupiu chu mi tamtah chun alungthim natna ahiloule alhamonna, akapina ahiloule alusunpi nau thu ahin seiuvin. Hiche ho chu ama hi phone achoi ji vanga hi comment ho hi avet kha behseh lou hintin na. Vet kha lou pi na. Kavet kha lou pi. Avet dan jong hi het chu hen tin jongle avet kha behseh lou hi jeh ahi. Tunia hi comment neo khat khat athupi dom dom ti dem chu ama het thei dinga hi kan simdoh ding tin aman answer nom anei a le. Answer nom anei a le ama chun an answer thei hintin. Ipi pi le amasapen in, akisei bang chun, mi tamtah chun ei oimo jong um mai thei hin hiche video kan sem chungchang uva chu ajeh chu, mi alungthim natna athah in ageldoh sah e ti jong um mai thei ne. Agel them lou hoa dia hijongle. Hia u toh hin, kakihouto a, aman jong hin alungthim natna chu neo khat beh kiseidoh thei le ti chu ama lunggel ahi jeh a chu ama lunggel dungjuiya ahin kei toh kinoptona chu kan bol hon ahin na. Hiche chu nam mipite het dinga kan clarify tabang hung hintin. Ipi pi hile, question ti diham, question jong hi pon tin. Hiche, a comment hin jih ho hi kan sim ding ahin, comment hi tamtah um in, abona chu kan sim soh jou lou ding jongle, alhangpi khat chu kan ladoh uva, hiche chu kan ikhat diu hintin, ahung sot jep jongle, nei na ngah hamham diuvin kan tem hintin na. Le hia un jong, kipa thu nasei thei ham, ahiloule, itobang donbutna, donbutna neilou jongle, kipa thu beh nasei thei le na. Ti dan ahin. Tah chapa kitin, heno lungneo hih o, nachate tamtah, nam gollhang tamtah, aphu la ding na. Aphu la ding ka um uve, Pathen in damna eipeh u le kabol thotho diu ahi, ama abolna bang uva, ati. Kasei ta. Kei jong kakipah e, nangho, kachapa um ta hih jongle, nangho chapa a kanei nahi tauvin na. Nangho jong pan hala hin la uvin lang, nangho jong damsel uvin lang, kei jong nachung cheh uva kakipah e. Pa me phu an la teitei diu ahi, Vaneichong Lupheng chu hi, seinu chu hin na, nachanu nu chu. Ma kahung doh kah in Pathen in naumpi jing hen lang, lungmong sel in ana um o ma ati. Henge, nang jong lungmong sel in naumna um in lang, ahivanga taona a kisumil u ding ken jong kan tao kop jing e. Ale, kipa me, ama hoilai um nati tai. Ipi kasei thei lou chu Goa tiu hai. Goa na? Goa. Ji nei nailou pi na? La chapang chu na. Okay, kipa me. Amazing Boy Lin Kuki ama hi YouTuber ahin, kei tobang bang ahin. Chunnu alhiso teng vet jou ji ahipoi, chunnu neite sangin, nu neilou ten alhiso na, so nau akive jou ji poi ati. Nu neilou te jong lungneo lou ding, meithai cha kati jong lungneo lou ding na. Tina chu nu neilou te jong kingaina ding nu le pa khel a Pathen aum e. Chu kaseipeh nom e, ana lungneo tahih. Lamhoi Chong Haokip na, henu nathilto chu kagel le hahsa kasa behseh ne na. Hitobang minu lunglen hi kahin pahcha vale, Pathen in nagentheina jouse nopna nanle teitei hen. Kei jong kakipah e, nang jong min kipapi chu na. Kei jong kakipah e. Lunglen ansa. Lunglen kakipah hi alou thei louva kakipah e ta. Mihem ikigel gel le sina hinkho akimang jin na. Pathen in kachan dinga lom eipeh hi ta, lungmon kakipah e tai ji. Kam sopi Kamminlal jong alhagao nom in choldo mei tahen ati. Chuchu sei hi na. Tengle, Hoineikim Kilong kitin lungset um minu hinkho, minu hinkho, numei hinkho hethem theilou pasal. Hoija, ho jeh in minu tampi gentheina sangtah athoh lo ji e na. Nu lungmong sel in minu lunglen tah, monpi um tah, kisonpi um tah ahi e ati. Umdan asei dan chu nahethem chu na. Minu hinkho. Numei hinkho hethem theilou pasal ti chu, ka u masa chu sei hi tin na. Ipi tin na donbut dem ma chu. Lunglet na tin hi chu na. Henge nangho sei in jong ka lung anom in ka kipah in na. Ka lung jong alen cheh in. Masanga jong nanghon in kiha thopi diu ka dei. Hiam ta answer ding nei khat lou va le kipa thu jong nan sei pai pai jing thei a. Nang dei dan dan a freestyle a nom ta i bol ding. Seiboi Haokip, henu naote nin ei dalha jong le lungneo hih in Kuki chapa simsian na nei nalai nai ati an lhamon dan e. Om dan chu amani um thei jong le na. Ati dan. Henge, kei jong ka kipah in amani um thei jong le na. Kuki chapa, Kuki chanu adimset jeh in kei jong ka olmo poi, nangho jong hung lungneo hih uvin. Boithang Haokip akitin, lungset um henu hinkho, tahchanu mong mong nahi henu ati. Tahchanu mong mong nahi e henu ati. Kipa thu na sei thei e. Ka kipah e, hichan geiya chu nang in pachatna lentah in chan jeh in kei jong na chunga ka kipah e. Ka den ka lai na val jing e, Pathen in na mapui jing hen, na lung alen e heu ati e. Wendy, nang kipa thu nan sei thei e. Henge mihem hina i gel le lungneo a um jin, ahivang nangho khat le khat hiti in tilkhou jiu le kei jong ka lung alen in ka kipah e, nang jong damsel in na. Henge kipa me to, tabang chu hi jeng hi in na. Ti lom lom a ka explain di behseh chu um lou mai thei in. Apuhnat nau, an lhamon nau ho chu ka hung sim lha ting le nang kipa thu na sei ham, ahilou le na sei be nom jong le na. Ka chu i chi lha di in tin. Lalam Haokip in tin Kamminlal nu chu alunglet dan. Olmo lou tah in atuh ho asei lha e, kei bon i nuh gui binga, ati chu avet mai mai jong le na. Agentheina chu asang val e, tuban vang pha mai tan, ati e. Ka kipah e, nanghon in kho kha jeh uva kei jong hichan hi ka pha a lunglen tah thu ka sei thei ahin. Amavang Pathen koma ka kingai jeh a ka lunglen e, nang jong in geldoh jing in. Henge, kipa me, anal mama in answer jong. En Chungnu Kipgen, i chen khom lai u, ka gel le lunghel jong a um e heu chin. Kamminlal neo lai a ka student ana hi chu o. Pathen in maban na hinkho kipana na pe jing ten. Ama hi, an het kha a teacher te mai thei na Kamminlal. Kangpokpi lang ho na. Ama hi in Pathen in maban na hinkho kipana na pe jing ta hen, ati. Henge kei jong ka kipah in, nang jong kei jong koi jong ka ti poi, Pathen in ima pui jing tau hen. Kipa me. White Pear Pear kitin, leiset gentheina gam kiti hi adih mong mong e sopi, hichan gei na thoh jouva, na pohgi jouse, Pathen a na ngap lhah thei chu ka kipapi behseh ne. Ati na. Lungmon pe thei Pathen Lhagao Theng in na hinkho hin kile doh sah hen lang na chate adam nalai ho cheng na kipasah in hung pang u hen na. Among in jong thilsoh umchan dan ho hi Pakai hung kit na ding anai tah dan het thei jin a um tai. Gim gentheina mun i dalhah na diu anai tah jeh in lung olmo pou hite, ati. Hoi, hoi. Ka kipah e, Pathen a in tilkhou jiu hi, chikal a hi kei jong min ijat i lhamon jong le Pathen tailouva chu lungmon a umlou ahin. Hitia Pathen lah a in tilkhou jiu hi keima hetna neilou kahi jeh in. Nanghon in tilkhou jiu hi ka kipah behseh na chung cheh uva kipa thu ka sei na. Kipa me. Hatkhoneo kitin apat apan achaina gei lungnatna ding jeng na. Ka den iti thoh hah ding hitam Pakai jin, lungset tah in tua kon na hinkho nopna le vangphatna kipana na pe jing ta hen henu ati e. Abul chu ga tha sei te. Apat achaina gei lungnatna ding ngen ati chu video siam ka sei dan e. Henge, mihem hin athoh dan chu ahivanga. Kei le kei hi Pathen a ka kilhan a, jingkah lha a maicham kan kisem le ka lung hung mong ahin. Nang jong Pathen in phattheina boh in tin, kei jong ka maban a vangphatna um jing ta hen. Chongneo Khongsai na, ka vet a pat in ka mitlhi along e, acha pul adou keu hilouva, aji in asuhgentheina jong gamchenga athoh kit. Numei hinkho hi pasal in asuhgenthei din, ji in kipui da le pha lheh ding ahi. Numei thoh dia akhon kheh ahite, henu Pathen in lungmon nan na umpi jing ta hen ati. Sai. Chongneo Khongsai na. Ka kipah e, nangin hitia in pachatna tilkhouna nei nei hi ka kipah e. Kei jong na chunga ka kipah e, bolpeh theina ka nei, Pathen in phattheina boh ta. Hiche hi mipa ding ahin, tin le. Mipa hon na ji hi hinkho a dia chenkhompi dia na deitah a na kipui ahin. Ipi dia na kipahsah jou lou chu na suhgenthei jiu ham? Kholai mi thusei ho po na jah jeh a gel khen detdetna, gel khen detdetna neilouva, na ji na suhgenthei u hi na ki-oi u hinam? Mipa hon i ji chateu lungset ute, khoto them ute, ka lainat val e ati e. Henge na sei chu adih e, Numei hinkho hi aha dan pasal ching chun numei aji hi akipasah ahi na. Pasal ngol chun aji hi noisena changa chu phana chabang kichihna tabanga anei ahi na thusei jong chu adih in kakipah. Adih e. Na answer jong hoi mama in. Ning ni va kip gen he chin na lim kamu chu kalung chu lunghel um vale na. I umkhom lai kageldoh. Kageldoh e, na hinkho thusim kahe val in kavetna pat kalung nase val in kamitlhi nei chup e, mabana Pathen lungmonna kipana hin pe mai hen, kipa thu nan sei thei e. Boisi so kaji te la neo pen nu so. Kan kipa, kei jong kahung kipah e Boisi, na vetna hitabanga in tilkhou thei ho hi. Kei jong kakipah in, kakipah e ti kaval sei ding jong kahepoi je na. Minu, Haopu Kipgen, minu dinmun dingin ahahsai kaden hijongle Pathen in lungmon lhamonna nape hen hen o. Hiche minu dinmun din ahahsa vale ati hi ipi ti nagel am ti hi neokhat nei le chun na. Henge minu dinga hi, dinmun dinga hi ivet le kachan ho hi thoh jou hil hoilou ahi na. Ahivanga kei, iti keima hi, mi hinna a chu kakigel le kathoh jou lou ding phatna chu Pathen koma kakiphin ahi. Hichan gei thoh dinga neikoi ahitah le, nangin lungmonna neipen lang, nangin thohhatna neipeh lou le, hoiya kakilah dem tia kakigel lhah phatna kalungmong ahi. Kipa me. Seitin Lalguite, henu lungneo hih in nachate tamtah kaumna uve, lhilong ji hih in nachate in kave jou ji pouve, ati. Henge tua kipat nin kei jong kamitlhi sosah dang teng nangho jong taona in kop jing uvin lang kei jong nan sumil pouvinge. Vannei Chonglupeng ma kan ve jou mong mong hi ati. Naonu mama che an vet jou ji lou dan hi. Nan sa thei dem. Ti isei da, ta khat khat ta chu la an sei ta chu na. Okay. Isei da ta na. Kholou, kholou. Nang dei dan. Salomi Hangsing, minu lunglen kiti jongle lunglen mong mong e ati, an pachat lang hen na. Minu lunglen chu ihina chu, naran khat na chu chan a len um ve te jongle na chu len asah mong mong na. Kei jong kan kipapi e, kakipah e nei pachatna ho na, nei seiphatna ho chu akit ban teng le sanga kei jong thohhatna kanei theina dingin in taokop jing uvo na. Manjakim mama neh thei e ati nalai chu pohnat um vale ati e, pohnat kei dan e ta mama neh thei tia sung nanei lou dan asei pen chu na, chulai ta chu. Henge kei jong chulai chu kapohnat pen ahi, nang jong napohnat ding katahsan in, ave jousen jong na, chulai chu pohnat ding kei jong tuchan geiya hi. Neh thei lim kamu jongle kalunga mang lou. Sum lim kamu le kalunga mang lou. Hitia in tilkhou jiu hi kei jong kakipah behseh, nangho jong damsel uvin lang Pathen phattheina boh tauhen. Abon a hi Pathen lhamonna nape jing tahen ati na chu hi. Zek Kuki na, lainat kiti jongle anu din vang mihem khat toh, toh din ahahsa vale ati. Tin akibang thei hi ho ne na. Henge mihem hin a chu minu dinmun khat dinga chu thohhah tho hi chu kathoh ho hi na. Kei le kei jong kachanga thipbeh a kakigel teng le athohhah hi hahsa kasah ji mong mong ahivangin ja kasei ma bangin. Pathen in lungmonna eipeh jeh a hi kei jong akham kham louva kalungmong ahi ti kaseidoh nom e. Nang chunga jong kakipah e na. Delhi Meitei na, minu dihtah nahi e, henu kajana sangpen kahin pe e, ati e. Meitei. Meitei hi ve ta che i khat na hi na. Khat Meitei. Ken jong. Meitei ho dan ta. Nahung kipa dan in pachat ho chu kagel a katha nom in na. Ken jong kipana nachunga sangtah in kaphong in hitabanga nei tilkhou thei a, nei pachat ho hi kei jong kakipah e. Kakipah e ti kalin sei ding jong kahe ji hi, kamol kai ji in na. Hiche chu hi jeng in tin na, adang ho jong hi kasei tabanga chu Pathen in umpi jing hen na. Hiche hi Ngamkholun Manlun tin pasal ho in jitha anei ta jongle, akop jou lou diu le anei jin nei da le phante, ati in na. Kan sei di chu. Henge nasei chu adih e. Pasal jong, pasal kahi a, jitha anei nge tile, ijinu sanga ching jep, them jep khat kipui de hena. Chuti louva, ijinu sanga mo jep, ching mo jep, mi kipui le insunga chu kinahna, boi len tah tah lhung hi chu na. Chujong chu jeh tah le, pasal ihi a, jitha akop nge tile, imu, sum imu hi, kibang chet chet a hom ngai e. Athah e ta lang nei lou ding, alui e ta dal pai lou ding. Hiche hi, hiche kan sei nom na hi pasal ho insunga mipa hon jong. Kisih phatna ana nei diu, naji nachau, nalungset diu, jitha akop hon jong na. Kibang chan a naji teu napohna diuva kan sei e, ngailut tah a. Okay, kipa men. Abona chu lhangpi a chu apuhnat dan u asei uvin tin le, henu, Pathen na lhonpi jing hen, lungmong tah in um tan, tia. Lhamon na ngen chang ahi in na. Abona chu kisim suh hen lang hile, aphat in jong eidai lou di jeh a chu, hichan chun, question ti leu dan ham, ama het thei khat chu iga bol doh tauvin na. Ipi ti ham tua hi itobang bang hi na khosa u tam, naote ho umlou nunga hi itobang bang hi na khosa jiu tam ti hi na. Chomkhat hijong le. Chi naote ni bei nunga hi kei jong kalung hal mama in na. Apa la mi natong chu kigenthei jeh a chu na. Mun tina chi ichangsah in a kium ji. Ta hi kalung hal mana hi ama nung kajui ji chu. Kei hi, eiti ang kabol thei jong hilou, kabol kha lou jong, kabol kha jong hilou na. Hita hi ama mistri na toh ji phat le, cement ta lei ngoi hala kapan ji a. Hita hi athem them a, nikhat kamu a nei ta cha, ta kaneh thu thu han na. Mi kihol tho te toh ding imu lou phat le chun upai kinei ji lou ahin. Eita hita hi kimanchah kham kham a kahung kimanchah chah hon dan ahi. Na. Naote ngaina lunghel ti ho hi la beidom tam, ipi ti tam, icha hin, beidom tam. Icha hin vang chun amang thei poi na. Icha khat hichan geiya jat le nam jong hi be lou na. Igalmi ten hiti abol chu tuchan geiya kapuna e na. Kapuna poi ti pung e kapuna e. Sta le anaopa, aneopa jong hi na. Mi ingai lai ta ti di chu. Chapang kum 2 lhing jep lou chu na. Ei jong kingai mama. Bu kaneh kon, ka imut kon, ka kitho kon le hin na. Kalunga hi kilang kilang jing. Lang la hoitah ka imut thei lou na. Ka kigel a hi atamjo hi phat ka suhmang chu. Hichan gei genthei dinmun kitoh a, an jingkah nilhah neh ding ikihol thu kit na. Kona ding imu lou teng le, eiti chu kium jing hi chu. Isopi unau la kingaina thei la umlou na. Khol gam gam a kium le. Amahon kah khat le, 100, 200, 1000, 2000 kahepoi in thot jiu le na. Mi thotna chu kining lhing thei lou chu in chiang khat chu na. Eiti jeh hi, hita hi, chapang teni puldouna hi, jan jong la ka imut thei lou. Nilhah khojin ahung hi kon dih dih lhon. Kholai lenga che a loi ho la kiche ma hung lhung ding dan a ka kigel ji ahin. Ei chu ahung lhung ji lou phat le hin ka mitlhi lonna hi atam jo ji chu. Ahivang a mi mu dinga chu kikap kap le. Min o ama cha seh seh thi ham ei tin te kati ji na. Kei le kei hi ka kilhamon ji a. Ei tai kalung ahal val ji teng lupna ka che a taona ka kiman ji chu. Pathen tuchan gei kalung among thei poi na. Neipe be non lungmonna ding neipen. Nangin ka chapang chu nangin eipeh hin, nangin aphat alhina nangin nakilah hin na. Abana jong kalungmonna dingin nangin cha le nao khat beh namai se cha hijongle na. Khat beh neipen kalungmonna ding tai katao ji. Kipa me. Lungmong lou tah, ahilou le, ipi tia lunghel tah a na um teng jongle nam mite tamtah. Na gentheina hahsatna hin thu hu na. Tamtah um uve ti hi, achainan geldoh jing lang. Nang le nang jong lungmong tah in hinkho hin mang hon in lang. Iham tia insung genthei hahsatna, sum le pai a na lhahsam jongle na. Bol thei chan chu, hin kibolpi jing ding ahi ti chu, achaina hung kan sei hin tin teng le, nam mite ho koma jong na. Hichan a min an lhamon ho a hi, itobang kipa thu na sei nom um am, ahilou le, itobang in bol ti, ti na dei um jongle na, phat kan pe. Jat le nam, ka jat le ka nam, ka cha ka nao ngen na hi vin na. Lamkai ho henlang anungjui ho hijongle kati na. Ka chapa athi tai tin jong kalung neo deh poi kei. Kati na chu kalung aneo poi ka chu ka kipa ai poi na. Ka chapa thi jongle ajat chang khompi, tak chapa, tak chanu ho dimset hi chu na. Ei ti jeh a kei kalung mong hi amahon ken aphu la thei hih jongleng. Pathen in amaho hin manchah in tin na. Aphu chu hin la nante tia ka kinepna jong um na. Tah le, akoi akoi hi a, kitum khatna um louvin kipumkhat teitei na ding ka dei e na. Kipa me na. Chuchu nam mite a dinga deisah teng le athumop nomna chu hung hin tin na. Tuna sei tabang a chu WhatsApp, YouTube ma chu comment chu jat jat um in. Teng le min an lhamon na ho jong chu nang na sim lou a le chun na het deh lou ding jeh chu mi. Hichan gei hin min ei tosot uvin, ei lhamon uve ti pa chu na het na. Nang na hung lungmon be thei kha ahi le ti. Tabang khat na chu tuna video a kan sim u ahin, kipa min hichan chu kihou theina hung hin tin na. Nang damsel sel uvin lang. Cha le nao tampi Pathen in pe tai in ti chu chaina sei ni. Lei ta ran chu lhem phung lei lei. Hai lei lei to kile ta ba jia. Minu lunglen bou se hilou na to ang ha na ha na. Pasal ijat ham khat na pha lou diu. Ken chu ka pha di chu. Khai kilou ham ta. Pon ahi chu. Ama tu pe chu le nom di hi a.